One step, two step, na HFM. I full second sec, na miskat sam. Fully sekela, na msha HFM. Yoi, kinan valang kavalela kiti jayam, kinan valang apa kan valela kiti valela tamzo, kaban ngayelo tamzo chong mamela Indo na chito so masapit mo. Ya bona mamela kanu. Makavalela kiti an bon man kiti kavalela kiti kuti. Kiti dina. Si. Indo na wena. Yan kaya so fikisa mo. Ya fikisa mo. Mamela hapo kitamzo. Katina. Kaibuko. Bang yun. Nagpal nomor na mjinga sasa. Ngano haya. One step, two step, na HFM. Ndifundo hlulela lapha kondiphirele lapha kumendike ngokune indwana zanhlupha baba indwana manos bam Yenza no? Zenzela Siyacela. sifuna sistaff kaloku nesistaff siphelile lapha Oh ama nawe awuthethi kakuhle manje mafamba zeqele zigaka zendwana. Shit. kandohlulele nawe kaloku tamzo Siphe siyana mina nginike sona staff. siphelile mose sandijila lapha ngoba mina nabantu abaninzi abazayo Mochi siyavayisa. Ngasa la. ya ndifuna le weka Ayiva lonto njayam xa sodlala lewe. Kapa kanjani njayam? Yo! Ekwetini. Uyapi? Uyapi? Ndoni cela umamele. Yindo. One step, two step, na HFM. I full second sec, na miskat sam. Fully sekela, na msha HFM. Ubani utehlala phansi 14 mhla. Ubani utehlala 14 ngaba? 14 ka February. Mna ngena apha. Event eposta. Ndingena apha apho. Ndingena phi apho. Yavundo executive. Yavundo bana wena umakhelwane le wami. Ekwetini. Kodwa ka ungixelela Uzaqhubeka nothetha. Man ngikuphi lo? Yabona kitamzo ke abantu bakho. Ekwetini. Abantu bakho man. Wena. Mama tamzo Jela hlala phansi nawe makahlale phansi nawe man. Yabona uhambisa abantu apha babubalulekileyo ubungabalulekanga nokubaluleka. Kandiqonda bayizobalehla. Uzafana nalomntu uzakwenza izinto asenzayo apha. Hayi futhi man wena kwethini wena. Yapamanisa le ntwana. Wa. Hey. 14 ka February lebagqelanisa ubhetha 14 ka February ngoyilandisa ubhetha 14 ka February hayi ngabephi nabethu na wena le crack yey betha ifalaza ayandisa ubhetha Wasoloko inathanda umchetheli uvalaza yami umnandi bam usethe Awu Yeah, tamzo. Kini. Yabona into nexesha. Uyayibiza pha ku. Kayibiza. Sumqala amasimba amnqondo wakho. Tse. Yena. Yathi suka mina nami oba ingathi usibambele phi nexesha elingaka na so yathi brama sero yento leyo into umenza ikhona yamba neweyampa yabo so basi efethe yaceba ngesibalaza Mana lena njalo bana ngathi igedeza Awubothethe xa kuzafika abantu bakho. Ubuyivalele yabona Ivale mali ivale nje layivala le gate. Mfuthu ubeke tjeni ndizithi ndibeke abantu bekuthu nje wena. Xolo bra. Utheni ngathi yazilibala ngoku. Hayi xolo bra. Jonga ngakukhitshwa. Ndiyakwazi. Ndakukukhitshwa. Ndiyakwazi. Ungaphinda ungiqheleka kuba. Utheni ngoku ngathi uzangiqhela ngoku. Hayi xolo. semhlotsho check for my friend wo hlala phi wo jonga ivalaza namhlanje jiye yabona ndishaye ngawe fethu namntu mna
Ndiyathemba nawe awunahamba mfethu. Khame wena. Yabo kina Chomi man. Yabo andibonelanga ngale weqhama Chomi man ngakhululana nebhayithi Chomi mna. Yabo indlela omhle ngayo Chomi. Wo ngithandele wena namhlanje. Cela ube yivalaza yami Chomi. Wo. Yabo Chomi andakuphelelanga man apho man. Yabo mna ndisithandele wena ndiyabo uyazithanda neqhiya Chomi man yabo. Sengakufanele ngalethu mama yabo. So masambe Chomi man. Ndiyacela Chomi mama. Mfondini. Uwe ntwana yam iyayazi mani intona wena ufuna sibe siyila wena uyazibona ngoku uzobe uphazamiseka ngoku kule nto ndifuna uba mawuyenze siyihoya laa nto leya igedeza laa ntwana leyana mani and futhi laa ntwana leya le kaka yentwana lena izivele indikhuphe tu emoyeni ngiyayibona inuka nezihlangu le kaka jonga ntwana yam into mawuyenze ne ikhona mani intwana mani ndifuna undikhangelele le ntwana yintwana lena imnyama lengane ugqiba kwayo kuthiwa inamehlo amakhulu intwana yakhona ima jonga uzandixelela ngaba uzawuqala uxoka ke ngoku awukamazi nalo umntu omnyama nomntu omtope nomntu onamehlo amakhulu so sithi ungafani nokopolwa ngakulinga ufane nokopolwa ndithi mamela listening is a skill uzawuqopaza Hayibo fethu ispeaker ebraso somfana sesibotweni already bo hayi jonga ibuzwa kuyivaza wena awu wrong imfethu ezispeaker yeku into yazi yep hayibo bra yathini mfondini alithathe hamba nazo bathi igama layo inobupele mamela kaDamso le nto bendisiya kuyo kaloku wena uyaziva into okokubana uthetha into endingayikhange ndiyithethe usowuyazi le ntwana ngosuke ndithi into okokubana imnyama bangaba abantu abamnyama but ke ngoku intwana emnyama enamehlo amakhulu apha ereni yi-1 uyayazi nawe uyayiva ngoba lena ngiqhela uyibona apha imani idlala ibhola mani ezintwana mani idakana apha ziyadlala ke khanikhangelele yona ke ntwana yabona ke idatha yakho izawuba mnandi same time udibana nayo le ntwana ngicela mani uzundiqale intwana yam yabo ndiyayazi mani mfethu ndawuthemba wena mani ukingi mani ndiyayazi mfethu and futhi ungaphuli ndinxile uyayazi Damso amantamso mani kushiye mani bra makuleti noba lethu noma mengcozi pha mani bra umnandi mnqulu wakho imali yam uyitye yonke imali yam and futhi wena imali yam ndiyayazi ndisebenza ngembunda kwetsini One step, two step, na HFM. I food sek na miskat sam. Yani so nami nimachitini ne corporal Ulisekela namsha HFM. Awushaya amafliti nambiza abangani bami. Siskatka uka driving 18 blocks stand up doesn't just stop. Siskatka utula Ndaya muzi. yati Amnani zikanyo. inani fit Nani kanja. sele njaya Daligana. Ela. Baba. ola jaya Ikona na kaya man. Okwenze kaphe round man. Konye ni bayeke manje. wena Kata ndipasile yonke into mnandi baba. So Aseyiphlanje. yefundini okokoko nami benyuka ngisehla ngizama ukukhangela idatha yalo line ezintwana kanjani mfethu Ya wena pho. lethi story side nja yam Ya. side mfethu kanini kalofike bana apha kanisiqale ngebusiness Ulisekela namsha HFM. Awushaya amafliti nambiza abangani bami. standard man jonga amanqina man yabona ngongani irobot zibomvu ocala juice sodwada man mfowethu man ngapho man hlele noba yi2 years mfowethu man ngongani inombolo ishubile apha mfowethu iyakufuna uking mfowethu ngongani ufuna up and down mfowethu and uzakubhodisa ngoku mfowethu into zakwenzeka ngoku and so ringa nabana hayi ndringa nomakazi wama semthatha khona nyana khona ngapha
Avulisekela namshaya iFM. Awushaya Baninzi amafetha. abantu abajikapo labo. Kuthenga lilele ile kaka. Hayi lizazi bazozame mina. Awushaya ngokuvenzela masitu. Kaka kukumamela. Awuzithi lezi zama ke. Ofak samsel. Exactly. Ngamlawe. Mfethu khona man cha yekuyanyingwa ndayami man. Lapho siyaphela and the shipment ngoku ayikazuba khona. Iyangistressa le kaka. Kusibawo. Iyangistressa le kaka. Akonya kumputa. Ziwa haya ni kuni skauti. Skauti ngazo zatalibala wewe. Hayi nguye ngumakazi khona manje befuna ujonga iprison lapha kuba liqhuba njani ngokwempilo kuba lingekho free khona manje lapha ke manje bayedlulile lelo into ingafumaneka mathisa wewe khona uzixelele bande ifoni mama anze ifakela kude ndirengela nakanjani okay khona Ayifutsekisek nami isikhathi sami. Avulisekela namshaya iFM. No, ngapusha man ngalento ikhoyo mafethu. Man Uzambalekela lewe. Mfethu. Yeah. Ngiyakhumbula the last time sinqokola. Mfethu. Not that ndangayiqeqange attention yayo lando but ndandikwenye mood ngela xesha qha ndafumana lokuba nami mandiyeke itsibe lewe yekuse wakho wandifakeliwe andisaqonda ubusakhumbula mnqondo wakho kanjani wawusithini fethu malunga noShandisi Mna xeba nileyipini wakho ngibona imasha lenindayithi lawe yapha lawe xa wena unika imlayi uthetha le uthetha pha Variety variety ngayam Mfethu, bayakuhlekisa la udala ibhaji yakho ngoja impotha ngapho mfuna emalanda lazo sukayo nobela ntwana kokwabo hayi inja yakhe leyana ubone ntoni wena bona the way bancokola ngakhona bheka yakwazi wena ke akhona nayiphi anja yabantu kuyahlekisa ngezinto ilahlekise njaya One step, two step, now each iFM. angiyanga iye indoda yakhe mfana wami indoda yakhe mfo wami azichipi uyanqina jonga mandiyeke nelewe uyithethayo mara fethu usho sho jonga njaya ikona perane ikona perane kakhulu ngakukhothisa ngithanda ukwehlisa inyuka ngibasa ibhabane abantwana bafuna ukugiva zindlovu bakugiva indlovu yazihlakwe amarula kodwa akho-ke njaya into ezasuke yenzeke fethu angibawela ifake enhloko manje ndithethayo because nawe uyadanzi kanjani One step, two step, now each iFM. Ayifutsekisek nami isikhathi sami. nolwimi mfuthu ndixelele uba mandithini le nto ndixeleleyo ngimamgobhozi undixelele mandiyithini aletayo ngifuna mfethu ukuvula amehlo mfo wami ungabhambuzi uyabethwa overtake wena ufuna ndohlukane nomntu wami overtake left ufuna ndohlukane naye hayi mfo wami mandohlukane nomntu wami bonisa nje unganilindi ndizibonele nje uvele undixelele loo nto leyo la utyesi utheni unganilindi uthe wayiboni malo uthe wayiboni uyakushaya mntu wami yakugelenga njani yakwazi wena ake ngibe kudemese kobhasi One step, two step, now each iFM. Ayifutsekisek. yathanda ufaka laa ntwana and bendinike istaff esininzi yabo ngabetha naphezu kwayo ngabetha naphezu kwazo and bendigqiboyikhaba last week
into yamasimba Kumbe kakhaba yabaya nestafu apho kuba kwayilana lena yayunxila naso sistafu inxila kanye kule kaka yendawo yezintwana bezithathe kuyo sastafu iyaphinda le kaka yentwana yenza laa mnqungwento nangoku yayiva lanje ukawukayiqondi manje akayibambe manje ndenza ndibile kanje aba bantu balapha kanjani yabazi ngondaba yatshayisana kodwa ndoda yazi kimsanga zephinde lezi jikijela nakatoma buta One step, two step, now each I feel. Bam. Siskatka ukwa driving. 18 blocks stand up, doesn't just sound. Kaloku uyayazi mntanam into yobana umalume asoza upenkiwe hayi ndimdekwa uyaphekelwa ndijonga into yobana kwenzeke ntona hayi kaboni kaloku uba uthini apha uyabo isona sibheke uyakuba nyalinya ke ihambile kaloku awungene ngaphakathi umntanam kunjani kwela cala ngakonyo Siskatka ufike noko mntanami ikhabhathi noko zomile but kodwa zikhona noko into zozinceda zilambe ngoku executive awenze mfethu mani noba yityiwe salt mfethu kwanoba aromat kwathini kwathini zezuka apha ejuliet mani funa ukufeka iqandana mani kwathini apha mfethu emso yekhame mani wena manje ndiyacela mfowethu ndiyacela njayam ndiyacela mfowethu ndimjayam ufuna ntoni apha okanye i-aromat aromat yani koko singaphi ndikunika ityiwe na wena koko singaphi ndikunika awenze mntwana mfethu yawuva kodwa wena ntombi wephi apha fo ndingakulindelanga nje ndiyakwazi kaloku ntombi ngawutsho ngaba unyoko uyakwazi bukwelika thina ankile uyandazi na ankile andiselela hlobo kalona ndimkendile hayi noko ndafika ndatshintsha ngekapa noko qama ndiqonda mani ke ndiphinde ndibuye mani ankile ndizokubona ipholisa nengqondo mani zininzi into ezenzeka kwelaa cala mani ankile mani ankile heyi kubi kwelaa cala kwistot efonini awenze mzoko kwakusasapha oyini mzoxolo yeyi yeyi wena ndibona mzoko ulithunyelo kodwa ndibonisa yam khawena hawu lithunyelo ndibona mfethu ungathi umbika ngaka ndifuna ufaka uliqana ungathi vuka kusasa athi gqingawe sekutshisa nje amalanga umoshela nje imini mani wena mani umoshela nje imini imandeza sure nje wena wengqona mandikhe ndizokroba ngabe ndisebenza zokroba nawe ndizokubona mani ankile uba uqhuba njani bendikhe ndeva kaloku ke ndizokubona uba unjani ndinqamile njayam mani awenze mfowethu ityiwe noba i-aromat ke ndifaka apha nje kwelikana zapha kwedini akhona isesilayise songa akhona nosesesonga mfethu apho ndithi dibanise ezweni ndiyibethe mfethu utele lithunyelo zapha kuna wena mfethu umyeni izolo ibinguwe khawuyeke njayam nanamhlanje nguwe neminyaka iyakho ngemonyaka ndiyakhula ayikho nawayixabisa wena ndiqonda ndizisona zazonto kaloku ankile ngapha awukwazi bahlaliswe ithunjini kaloku nina ngile generation mos ugrade ama-2000 thina yakon 80s yabo ndiyakuxelela ngoku ngoku akusafani nakuqala uyakona
nditsho ke ngoku nangoku wena ubaleka ngapha usithi ubaleki ustoti kushushu ngapha yeyi ususwa Mangithosalele wena. Mangithosalele wena. Jonga kenza kunika lena namhlanje. Ngoba singaphinde uzapha kuwe. And suza kusasa apho uyoyikeka. Kulayitile Jayla ngeke Kuphisa kazi man. kukho iintwana ezimbini endizibona uba ingathi apha ekuhlaleni zama ngeyi kuphasi phezulu. Wena man. Ena. Le iza kuthwala unyaka wonke. Yakho yalo nyaka wonke le. Ungaphindi ngoku uzandicela ngo-2027 tyiwa wena. Yebo. Awuyala nantwa makopolo. Ndiyamazi uMakopolo lo umjumnyama. Ewe. Hawu uyangibhida ngosibini. Uthi ngibani? Umzekezeke. Bani man. Zoxolile mna. Makamyeke lo singamaziyo malume. uMakopolo sasipe uthi nangoku? Uba. Hayi be, kwandizele ndibuya kuloo nto ngoku. Adayazi umtshana ke khake uzafuneke ndimxelele ngazo zonke ezi zinto Iva nenditsho usivele nekuloo nto. Banuka bani uqanda. Ujojo lo. Kaloku Ujojo lo. ndiqondile mzoba bayanansi wayabholisha Awudina kubethwa. Ukunini ubethwa man. Kunini ubethwa Juliet in akutyunye le ngoku. Awugala apha esuswini. So. ube wise ungenzi nje ya uyaqonda ya ndifuna ke ibe njalo loo nto le yokuthuka nanko nanko lo mfundisi Uyaphinda usibali. yo Uthini ngoku? hayi mthana ndiyacinga into yobana bethe uzamndenzela noba yifo ndabe nkombe mna ndizawuthi noba yipho uyaqonda Ngosewuhamba ngomalume. mthana Hayi bo mna. hayi mthana ungwalapha mos ngoku yenza into eyenziwayo ukutya kukhona pha semkile Okay. Malume. Ngomele ngiya ngapha ngisebenza emini ngoku. Akumdaka nalapha kodwa uthi umfazi lo. Iskatka ukwa driving. At the block stand up, nothing just sound. Siskatka ukwa driving. At the block stand up, nabangani bam. Ngapha ngoba ndiyosela uchuku ngapha setywaleni uzwa ngo-detective ngapha endibaziya ndiphila amanzi manje lo mntu lo hlenje uthi tha bangabheke left uye yitha bulele nam nabulewe ndim la meka wosela la manzi wena into otheni nolo ezofight kuyaliwa Block stand up, nabangani bam. Yeah. Vuka sisi. Vuka. Lethi imali yami. yazi mina sengiyekude nangiyekude yazi bengase ngithini ngiphelelwe ngingasaziyo nabo ngaba bafuna utshwala bafuna nendaba kuningi nje asuka ukonwabaphi nami nacaba angisiyaphi nini ichris mina ndihamba ndedwa ubana ningekho ngesitho sami valumlomo At the block stand up, nabangani bam. Siskatka ukwa driving. At the block stand up, nothing just sound. Siskatka benamnjela inhlama ngapha yonke into ikumele nisebenzi khetha abantu abathile indawo yayitheni le yalingana khona la detective angalapha ngondihlamba iziko nathi ngithisa lamanzi ba noba ndiyaphi ngoku kukhona phefumula nje umzimba lakhe suka tshwele nakho chill buza ngalo ngimpimpi kaloku suka Malaw. Ngizakunika mandrawani mali Yanibona ndiyakukhangela ngo. Ndiyabona kwazinjani khona apha Uyabona ndiyakukhangela ngo. kwazinjani kaloku Yamazi apha smile. Ngakwenza smile.
xolo bhuti wami. Ndawukwenza uSmile. Xolo bhuti wami. Xolo. Uyabona uba ngiSmile? Andifuni bhuti wami, andifuni. Ngiyesiya. Andifuni bhuti wami. Sapha lapha. Anayo man, anayo. Sapha imali yami. Nayo ngoku nayo Tamzo. Kwaze nje khona apha Tamzo. Sapha lami. Hey Tamzo. Sapha imali. Tamzo uzakunika imali yakho. Qanda ngoku wena. Anayo Tamzo imali yakho. Qanda ngoku wena. Oyina Tamzo Sapha na. lami. Hey Tamzo. Uyazibona ukuthi ufuna imali apha kuyi. Yazi ngoku manje ndiphinde ndizofuna imali yami kuwe. Ibe nguwe osuke pha waya kum. Ngoku mandize kuwe. Ufuna ndini? Andifuna uthini Tamzo, andifuna uthini. Khona ndifuna. Fuck man. Xolo Tamzo, xolo Tamzo. Fumana and andikukhangela ngoku. Andikukukhangela. Ayisisa ngokwam phela manje. Sisamathole Tamzo, sisamathole bhuti wami, sisamathole. Month end. Yathembisa Tamzo. Thembisa. Ngoka ngomvulo. Xolo bhuti wami. Kona. Kam. Don't know it today. Don't detective. Can't attend Andazana. Not Yabona. not detective. Tamzo. And ya. Yathembisa. Akuna ndiyasi. Tem. Kanti Bayixhobosha kanjani? Bayixhobosha kanjani? Nakanjani? Oyumntana. Sizo singaka umntana ongaka makabanjwe. Tata ongaka umntana ongaka makabanjwe. Tata ongaka umntana ongaka makabanjwe futhi uzama ukuse emakoneni.